Primeiru-Ministru nomeia Régio da Cruz ba Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nomeia Régio da Cruz sai hanesan Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ho kargu xefia sira seluk hamutuk ema na'in 12. Nomeasaun Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno hodi garante kontinuidade administrasaun nian hahú iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Xefe Governu mós nomeia Herculano Sousa sai hanesan koordenadór ba implementasaun Zona Ekonómika Espesiál no Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno. Antes ne'e, iha loron 27 fulan ne'e, liuhusi enkontru Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Projetu rezolusaun husi xefe governu ne'e mak disolve Komisaun Ezekutiva Zona Ekonómika Dezenvolvimentu Espesiál Oekusi no ezonera Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato no membru Autoridade RAEOA ho efeitu hahú iha loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.